Hello ma'am, ngasi aina lakhotjariba topic asidi God's love for man. Ishona taibung miyoiba aikoibu kyam nungsige haibajigi maramda yamna tentakna aina samon khara Bible gi text khara paraga nainazarake. Masida mayamna puning changna tabiu ishona aikoibu kyam nungsi haibase koina khangbase darkar lai. Ahanbade khoi ishoda pratna thokse. Sragadale be pa yam thaga sare pa nahana ikoibu kya nungsibage nahana ikoida thamba nungsiba sigi maramda tolabana na ayangna tentakna angjagadori masida nahana bor pibiu tariba khudingmukta sumapa naidaba bor pibiduna khangan biu Prabhu Jisu gi mingda kuramjari. Amen. Isaiah 49:15 da asumna Bible na hai, can a woman forget her sucking child? Nupi amana mahaki khomlang thakliba masabu karamna kauba ngambra that she should not have compassion on the son of her womb. Mahaki garbagi masanupa atuda minungsi yaudana bagidama minungsi uttanam nupi amana mahaki khomlang thakliba masabu kauba ngambra haina Bible na question tawe. The answer the yeah, they may forget. Hoi makoina kauba yai hai. Yet will I will not forget thee. Adubu aina na koi buti kauroi hai. Masida tangli bde karino. Mama amana mahaki masa hai je pakhang hai banate laisabi hai banate. Mama amana magi masa pakhang laisabi pharabu matu masa thire phawa nungsi. Adubu kwaidagi nungsibadi mama mapana kwaidagi nungsibadi magi khomlang thakliba angang aduga chatpa kape chatpa hairakpa wa khaga ngangba matang asigumba angang se yam nungsi. Aikhoju sanupa anini amana ahando sahi mapan sure aduga atombado hujik sahi amaga makhai sumaina sanglai aduna mabu yam nungsi maramdi aduna mana satpa mana ngangthokpa mana tawthokpa matawdu ubda yam nungsi aduni madu akhoina kamai kawthokpa ngangani aduna di mamana adugumba macha magi khomlang thakliba macha do kawthokpa haibase masi oithoktabaneba adubu Bible na hai sida hai hoi hai makhoina kawthokpa yai hai asina haibadi adu phawba mama na masai khomlang thakliba masado adu phawba kawthokpa yai matam lakani hai. Yet adum oinamak aidi na khoibu sungkhaw kawtholoi hai. Karamba matamda mama na masa kawthokani awaba pangkhai kham thengna leira waraba matamda chaningai leitraba matamda asukki mating nungsibado nungsiriba machadagidi mahaki punsini hena maru oina khalakkaneba adu matamda kawthorakaneba adubu ishona hai adubu aidi sungkaw kawroi aina nakhoibu sungkaw kawtholoi hai. Masi karigidamaktano ishona aikhoibu sungkaw kawtholoi hai je aikhoibu nungsibagidamaktani haibasina aina haine yengsi aikhoina mamana masa kawbagi wari Bible da yawe aikhoina masi karamba matamda thokani akhoina Deuteronomy 28 asu akhoina ishona Moses ki mapana hana masi prophesy taromabani nakoi ishona haiba ya thangching indraba nakoi ishona tau haiba singje tawdaba taragadi atopa lamdagi laga nakhoigi kadoba sahar je question gani aduga mang tahan gani haibani madugi matam haibani adubu hairibado amak thungkhiba Israel da masi ikhona kraida phangani lamentation da ikhona phangi yengsiko lamentation 4 gi 10 to 11 da masi Israel gi warini Israel da thokiba atumne sida kari thoya matana Jerusalem je aikhoina question laga thamba matamda aikhoina Babylon na khudum chale makhoje khudum chalaga question ba matamda su masi gi matam 6056 ki matamda su thungki adu 70 AD da su masigi wari je amuk thungkiba maramdi madur karamba matang no haiba matamda checkman by question gare manung da leba mising da mapan thokpa yadre chaninga letre makhoina leiramba singdo chare chaba matamda chaninga letre makhoi hingbanina nupi singna phawbo mahaki masa sing ado
ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯏꯖꯔꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯁꯦ 10ꯗ ꯍꯥꯏ The hands of the pitiful women have sodden their own children hay makhoi masamaki yamna pitiful oiba yamna minungsi leiba nupisingna phawba makhoi gi masado adubu chare hay I thagle hay they were dear meat in the destruction of the daughter of my people hay Jerusalem gi aduga aigi masanupising haidi Jerusalem je manghanba matamda mang tahanba matamda hairiba mamasing asina makhoi gi masasing ado makhoi gi chinjak oi hai yamna akibagi masani ko masi 11 da jai masi karigino ishogi mai haunda sawbodo mapung phahatni ngai gi damna ishona ko mai ki sawbodo Zion da habdi Jerusalem da ado Israel da hidai maramdi makhoi na ishona habdi inde ishogi mai shosing makhoi da thai makhoi na mai shosing do na haiba tabi moi da mai shosing ado haleba masine aduna 70 AD da su masi akhoi gi Rome na khoina Jerusalem se loksan ba matam da tha manga sumna sangeba maramdi chekpa loi khajan banina chekman do gate to hang to ko sungamde aduna kamai tor tawsinge mokhoina round koshala leibne aduna mokhoi manungda leiba mising aduna mokhoi gi chinjak mokhoi chaga da thakada do madu manungda leira magan to loina chaba loithoe aduga mokhoi gi mingsen khangbu ju mokhoina ngamaktare ahing kya tumdana mokhoina senaba ngamgani asmai tawduna leira matna waraba matamda mokhoi gi rongi mising aduna kairak tharaga sekpon do ka khalaga adamai tawduna matakda sentry leiramba mising da tumminge da halaga asmai tawduna get to hang to gam khoi changmane adu tha manga supna makhoi sis tawda change adu haiba matam sida saningai leir tabnina nupi singna makhoi gi masa do adu phawba chai haibani masini ko aduni makhoina makhoi gi masa gi punsi dei gi makhoi punsini hana maru oina lawba laeba masi asmai thoe adubu shona hai madudi kedoba madu aina kedongna tholo haibani shona ikhoibu asukki mating si snawsing aduna Jeremiah da sno khoina pare khangani I have loved you with an everlasting love haibani aduna ikhoibu lomba nai dena shona ikhoibu nungsi ai khatang mati amtanga pajarage adugo loisindarage step to Christ hariba page lyric asigi page 13 da aikhoi asumna 13 aina Manipur da ju masi handokne Manipur da parambasu yabne adubo aina English da oina parage masida hai adum yengbiyo mayam aikoi bu kanning hai gidam Prabhu Jesu Christ na tayang panda hingkhibani mahana aikoi gidam awap nangkhibani mahangna sibiki aikoi gidam aikoi bu kaitongna ba kanbiningai gidam aduna Prabhu Jesu na ipai shona aikoi bu yam nungsi bajuna maram moidana Prabhu Jesu Christ da tayang panda thad aikoi gidam sibina bako aikoi gidam hingduna awaba nangduna aikoi gidam aikona pukada pakna ni do puningai gidam wana tayang panda lap himneba mahangna man of sorrow hai kano Isaiah 53 da koi par kangni man of sorrow hai ni awabna aduna awabna pikhalaba mi haibadu mahang oiraki kana gidam nang ai gidam kari gidam mahang oirino hai tadi aikoi je papi aikoi je ishor gi lomba naidaba haraubudo sarug yaningai gidam maha aikoi gidam man of sorrow ko haibase mahana oiraki dama ishona mahaki amatang yamna nungsiraba mahaki masan pado haidi thaujan amasung asumna pikthalaba aduga hainingai koina singthaba ngamdraba matik mangana thalaba aduguma prithvi sarga adudagi aikhoigi pamna molan khraba aduga pamna magi dak tahan khraba asuki mati aduga asiba amasung siramna magi marum laikhraba molan khraba maman khraba madugi marumna maman khraba prithvi asida ipa ishona mahaki masanu pado tang pan sida lakpa yahan bikheba henko ifada no hek pap to bumatanda aduna moina gas manida Eden Garden da mokoina pap to bumatanda mokoi khudakta hatokte maramdi kaino kan mokoina pap to bumatanda Prabhu Jesu Christ na ipa ishoda ekhoi gidamako mohosilaga sigi hapse mana haijabieba adu ipana yabibane yabirubu matungdane koina sida lai hoi bible lati phangde adubu masine masamai tawdana lay aduga ipa ishona mahak pusu mahakin nungsiba mathanung adu thadolaga
aduga sargadusingi haraufam aduga thaganafam oiriba adu punama thadolaga aikhoibu ikaiba nangba aduga maransiba nangba aduga asuki mati humiliation hadi asuki mati nolukpa siguma nangba tukatsafa amasung asibase nangningai gidama mahangna yabiyeba masi punama karigino aikoi gidama aikoi gi nungsikraba ichaje kanaguma patraba mi amagidama punsi sinaningai gidama aikoina kanana yabiba ngamuni tang parasida yabiba sungangamoy adubu ipa ishona dimasi yabi keba sum makhasa thanne yengsi sidai the chastisement of our peace was upon him aikhoibu santi phangningai gidama warak pibado prabhu ngonda lairami hai aikhoina haide angang lam hemba matamda chai phura kanda santi lai haide lam hemba do phai adumai tawduna aikhoi papi aikhoina lam henba se masigi chairak to kanana phangba prabhu na phangaga aikhoi de santi du laeba aduga and with his tribe we are healed hai akumangunda phukhiba chaifam sing aduna aikhoi ge anaba phanbi hai koina pap ke anaba se masigi dandi do kanada prabhu da phang adumai tawduna phangan bi hai aija 53:5 to ko aduga aikhoina lamhang da yeng gas money da yeng cross the prabhu Yesu Christ da yeng oba matuda aikho ke bating siba mana pangdoliba aduna dag leitraba pap sendraba isogi masanu pana pap ki polum se masa monda mana lawjekeba aikhoina pugada pap ki burden polum khoido mahana lawgiba pap sendraba mahana asmai todana ipa isoga amato oiramba aduga asmai todana leramba mahana mahaki thamoida ko adu papna ipa isor amsung myoibagi marakta khaitona ne ba tokhai ta haliba ki akiba masagado mahaki thamoida phaurameba prabhu Yesu Christ gi thamoida masina ne mahana cross da pangtingba matamda aigi ishor my god why hast thou forsaken me haje Matthew 27:43 ipa ishor aigi ishor ipa ishor nangna aibu karigidamak thadokpi no haibse karigidamak prabhu na hai aroiba mikupta hai mana aikhoina baptism toroba matung degina maki ministry sei ahum makhai gi manung ajide pa ishona aiga loinabi noi John 17 pa yengo adu matamda ipana aiga loinabi aina kaisu tawbungam de ipana tawbana tana de engonda leibibanda tana aina kaisu tawbungam de hai adumai tawduna leimiнаrakpado adubu aroibegi pungja adudade mana madugi mata ipanang na ibu thadoliba karigino haina mana tengthana course mathakta tengthaiba masigi maram karigino snausing masigi maroiba maram di karino pa bhaibse ipa isogi mapumda asuke matik tukusayeba aduna mieba taibung mieba khuding mana phangadaba pagwi dandi do mahana pubane aduna mana pubana puraga saifam magi dandi khuding mata mana lawbuna maram oiduna hairiba pap asina miyebaga isoga yam khaidona hamba sumna mahakpusu mapa isodagi pap haibsina matam khudeng makki oina khaidona kadra haibi akiba aduna oidibane sidai it was the burden of sin the sense of terrible enormity aduna paki polum amsung masigi chukamatik tam thikraba aduga tukachaba yengnabase masina masi khangbadagineba of its separation of the soul from God masina aikhogi thawai se isodagi khaidokpa haibse masina ne it was this that broke the heart of the son of God masina isogi masana prabhu Yesu Christ gi thamoido cross ta kahan kibneba masi khudima kanagi damuktano nang aibunu sibagini haiko aduga aroibda sida but this great sacrifice was not made in order to create in father's heart a love for man to make him willing to save masina habdi asuki matik chawkraba balidan isona koida pibi kraba buna pigi kraba balidan ase masina karigino ipa isogi thamoida mibu nungsiba phawne ngai gi dam hairiba balidan se tawkhiba nate aduga mahagna ipa isona ikoibu kalhaning ba phawne ngai gi dam hairiba balidan je prabhu Yesu Krishna katkiba nate madu aran bane hai maram de chora tang pan bo su ke mating si ma ke matang are masanu pa do pibiyeba aduna masigi nate ipana ikhuibu nungsi bagi damak taneba hariba balidana do kalali bse pana ikhuibu nungsiba aduga
not because of the great propitiation haidi Prabhu Jesu Christ na ekoi gi pap sengdokpi ba samdokpi raga isho ekoi gi leinaramba yengnaba lairambado sanahanbado aduna adugi maramna natteba adubu mahangna propitiation do haidi ekoi gi pap kamai tanu santi ekoi isho pamna maram hoitune isho ga ekoi gi khaitona khibado kamai na sanahangani habdo madu ishona pibiki maramdi man ekoi nungsi hani ekoi nungsi begini isnausing aduna ekoi nungsi beduna maram hoiduna achoba sacrifice to ishona ipa ishona yahan bi kibneba mase ekoi na khawgumsi ishona ekoi yam nungsi aduna Christ absna mahaki ishorgi mapana idarba nungsiba lekha thakraba pap prithvi asida ko mahaki mapana ben lomana idarba nungsiba do haitaba ngamne ngai gidama medium di kanano Prabhu Jesu Christ neba mase ko aduna Prabhu kaptagi mapana mase oiba nganganeba aduna stay God was in Christ reconciling the world unto himself aduna ishori Christ da lerami aduga tayingpal prithvi se ma masamaka reconcile adi akhone yengna bo ramba yana da ba khanna saina aduna lerambado adugumbodo hojik tonna tin haleba masi yana hale habni kona aduna God suffer with his son aduna kesman cross the Prabhu Jesu Christ na siba matamda ko mana dandi pugiba matamda ipa ishorju madugi saina khulto masa Prabhu Jesu Christ ka loina na adugi awab to mahaksu nang kheba in the agony of Gethsemane gi awaba tengthamarak aduda the death of Calvary the sibada the heart of infinite love paid the price of our redemption adun lomba naida banung sibigi thamoi aduna ko ekhoi gi conveningai gi aduna mamal ado pibi kheba karigi dam ekhoi conveningai ekhoi che pap thobu matamda pape ekhoi kudum saitan da yon thokrabneba aduga hairiba yon thokibado madugi mamal do amu anana pibiba Prabhu na pibiba ipa ishona provide tobiyaba aduna masigi damaktani sinausang ishona ekhoi nungsi nang aibo suke mating nungsi ekhoina ishogi nungsi bje khanga ma ki mapam danse ekhoina lomba naidana ipa ishorga Prabhu Jesu Christ ga loina leimina ngai gi damo nasi ishona ekhoi bukan biba ngamdaba leite sinausa nang aina ko ninglaba ai suke mating fataba papi orasu miyoibna kopi bangamo haina khanba pau kya tawduna leiba taraga sui sinausan hojik mikup asida nahangna masigi message taraga ipana ekhoi nungsi ko Prabhu na ekhoi nungsi abse khangaga khoi mangonda sangjaba matamda tujaba matamda ekhoi ishona ekhoi bu kanbigneba ekhoi anoba thamoi ma pibiganeba sinausin khoi na hokiba punsida fataba kyamram torom lagasu ngasi hariba pungja asida ishogi nungsiba je khangnaga ekhoi na mafamda chase arembada ishona ekhoi bu mangaloi ishona ekhoi bu kopigani adugo lomba naitana ma ki sagada puna phonaganeba aduna tabiriba mayam khudimo ishona bobi boishnu pathna thakse sagada leibe paisho yam thagasare Prabhu na ipa ishona hangna ekhoi sukemateng nungsiabse khangba adikidamo pana nungsibiduna khoina tawwa pataba pakidani khudimo adugi paki usin ado ipa ishona na sanu pana ohen biduna awaba kya khangki aduna tabiriba mayam dosna ki mapana ita bora to phangan biyo Prabhu Jesu ni khonjare amen.